Chi teˇ shiˉ awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka nehˉ 7 leh 13 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ ka nehˉ 7 te leh 13. G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'e te taˍ peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ a ciˉ hpehꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ g'a te yaꞈ peuˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ ve tcuh kaˍ paˍ Gaˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ shehˆ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ ca hk'oˆ piˇ-oˆ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Gaˆ Daˍviˆ geh k'ai leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ oˇ ve shehˆ hkawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o, 300 pa hk'a gaˬ nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpaw toˇ ve te gaˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o, 3 nyi hk'a gaˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw naˬ beuˬ gaˬ la ve htaꞈ heuˆ gaˇ laˇ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ le tehꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, Ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Gaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ veuˬ. Leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ laˬ ve raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, choˬ hpawˇ lo le AD Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ geh lo naˬ beuˬ lonˉ gaˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le pandemic hpehꞈ ve, chaw chi ma ma pehˉ k'ai leh chaw chi ma ma suh k'ai taˍ ve naˬ beuˬ lonˉ gaˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ le Facebook liꞈ mehˆ hpfuhˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'aw heuˆ tuˬ yoˬ. AD 165 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, paˍ liˆ yawˇ gaˬ g'aˆ lonˉ ma tawˆ ve a naˍ hk'e le ve naˉ, g'aˆ tawˆ ve hk'e le ve a naˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ hk'e ceh tiˉ maw ve yoˬ. Chaw yaˇ 5 laˬ suh ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon le, 541 hk'awꞈ leh 542 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ Justinian tehꞈ k'oˆ ve, paˍ liˆ yawˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ leh g'aˆ tawˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ hk'e le ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ hk'e maw ve yoˬ. Chaw yaˇ 25 laˬ g'aˇ suh k'ai ve yoˬ. 1346 hk'awꞈ te leh 1353 hk'awꞈ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ suhˍ hk'awꞈ hk'e maw ve, chi kaꞈ paˍ liˆ yawˇ gaˬ tehꞈ a naˍ k'oˆ ve yoˬ. Faˆ chaꞈ teˇ caˉ te pehˉ vaiˇ jaˇ ve a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 75 laˬ g'aˇ te leh 200 laˬ g'aˇ awˬ kaˬ lo suh taˍ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. 852 hk'awꞈ te leh 860 hk'awꞈ, awˬ yanˇ hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'oˇ peˬ lo ve a naˍ India mvuhˇmiˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ tawˆ la ve, awˬ yanˇ hiˉ hk'awꞈ hk'e maw ve, 1 laˬ g'aˇ suh k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 1889 hk'awꞈ te 1890 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, H2N2, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma chaw k'o toˇ kuiˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, influenza, toˇ kuiˇ hk'e le ve a naˍ hpehꞈ ve a laˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ maw ve, chaw yaˇ chi ma hk'aw pehˉ k'ai ve hk'aw 1 laˬ g'aˇ suh k'ai ve yoˬ. 1910 hk'awꞈ leh 1911 hk'awꞈ htaˇ, g'oˇ peˬ lo ve a naˍ laˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ hk'e k'awꞈ hpehꞈ htaˇ chaw 8300 g'aˇ suh ve yoˬ ceˇ. 1919 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, H1N1 k'oˆ ve chi kaꞈ toˇ kuiˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ chaw Spain toˇ kuiˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw 20 laˬ g'aˇ leh 50 laˬ g'aˇ awˬ kaˬ lo a naˍ chi pa taw suh taˍ ve yoˬ. 1956 hk'awꞈ te 58 hk'awꞈ, awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo H2N2, chi kaꞈ toˇ kuiˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍshaˆ toˇ kuiˇ tehꞈ k'oˆ ve, a laˬ hk'e shehˆ hk'awꞈ maw ve awˬ hk'aw chaw 2 laˬ g'aˇ suh k'ai taˍ ve yoˬ. 1968 hk'awꞈ htaˇ, H3 N2 tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ toˇ kawehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ laˬ g'aˇ suh ve yoˬ. 2005 hk'awꞈ te leh 2012 hk'awꞈ htaˇ, HIV, AIDS a naˬ chi pa taw, awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˇ tcuhˇ maˇ tawˆ la sheˍ ve awˬ yanˇ 36 laˬ g'aˇ hk'a gaˬ suh k'ai taˍ ve yoˬ. 2009 hk'awꞈ te 2010 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo H1N1 wehˆ toˇ kawehˇ k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ chaw k'o le, chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ shehˉ g'aˇ hk'e suh k'ai ve yoˬ. 2009 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ lo coronavirus te leh a naˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ laˬ hk'e miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ pehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ le, SARS hk'e ve teˇ hpaˍ, Ebola hk'e ve teˇ hpaˍ, a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh chaw yaˇ suh maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aoꞈ hpehꞈ k'o hk'aoꞈ ceh pehˉ k'ai ve, teˇ miˬguiˬ hk'a gaˬ maˇ pehˉ k'ai ve pa taw, chaw suh maˇ-oˬ kaꞈ awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ chi maˇ tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve chaw le pandemic k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ chaw pehˉ k'ai leh, chaw naˬ beuˬ k'oˆ lo naˉ laˇ, maˇ laˇ k'o le, chaw naˬ beuˬ gaˬ peuˬ ve, chaw a te leh pehˉ k'ai peuˬ ve, teˇ caˉ htaꞈ caˉ ma teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te pehˉ k'ai chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ meh, chaw chi ma ma suh ve meh, G'uiˬsha chi maˇ nyi-a le naˍ, G'uiˬsha chi maˇ shiˍ le naˍ, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ htaˇ ca hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ le naˍ. Ngaˬ hui laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˬ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, Heˍlaˍsaˆ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Pandora tehꞈ meh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ta k'oˍ teˇ maˬ piˇ taˍ ve, taˇ hpaw nyi tehˬ tehˬ te mehˍ. Chaw hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Nawˬ hpaw nyi k'o, oˇ ve chi pehˉ k'ai laˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ a naˬ naˬ beuˬ pehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, luˬ ve sheˆ ve, tuˬ ve hkanˍ ve lehˉ ceuˬ keu taˍ ve yoˬ. Taˇ hpaw nyi k'oˆ piˇ ve leh aꞈ piˇ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Pandora meh ve yaˇ miˇ ma k'oˆ ve yoˬ le ceˇ. Yaˇ miˇ ma chehˇ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha maˇ chehˇ teˇ hkui htaˇ ta k'oˍ htaꞈ hpaw nyi htaˇ, teˇ chiˉ kaꞈ aˉ keu keu-e ve law. Mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw keu taˍ ve a naˬ awˬ hpfuhˇ ma awˬ tawˍ ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve hk'a peu-eˬ tawˆ la ve miˬguiˬ hk'oˆ pehˉ k'ai leh, oˇ ve teˇ nyi taˍ leh, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve luˬ ve shawˇ ve chi awˬ oˇ htaˇ taˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, Heˍlaˍsaˆ chaw ve a poˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ chi hk'e te yonˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ lehˬ, a naˬ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ, naˬ beuˬ teˇ hpaˍ, teˇ maˬ peuˬ a laˇ k'o, teˇ maˬ tawˆ la laˇ k'o, chaw yaˇ kaꞈ ca leh naˆ tsuhˇ ca g'a laˇ k'o, jehˇ ve, maˇ maw maw g'a k'o teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve, chaw cawˬ ve ceh ceh a naˬ hpaˇ yaˇ chi maˇ mehˉ k'ai g'a ve miˬguiˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2015 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ le, Shaˍhteˇ Bill Gates kaꞈ yawˇ ve computer htaꞈ caˉ daꞈ ve, Microsoft htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh le, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˬ teˇ hpaˍ lehˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ leh yawˇ maˍ ve kaꞈ, chi teˇ tcuhˉ Facebook hk'aw tawˆ la chehˇ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve, miˬguiˬ chi k'oˆ ve chaw a naˬ teˇ ceuˬ tawˆ la k'o, tawˍ g'a laˇ k'o teˇ ceuˬ tawˆ la ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ caˇ maˇ chehˇ tawˆ la chehˇ ve kaꞈ shiˍ ve pa taw, hk'a dehꞈ fanˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a leh veuꞈ jiˇ leh, taꞈ hk'a leh shaw leh hk'a leh gu hehnˇ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la sheˍ ve maˇ cawˬ jaw ve a naˬ teˇ hpaˍ gaˬ la k'o, tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon gu hehnˇ tuˬ loˍ mehˍ tehꞈ, ponˬ laˬ ve 2015 hk'awꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi ve htaꞈ tawˍ g'aˇ peuˬ k'o, teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve k'o, hk'aˬ hk'e te tawˍ g'aˇ tuˬ ve le k'oˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha geh ca leh cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca la ve awˬ hk'aw lo hk'a g'aˇ hteꞈ fanˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, teˇ naꞈ k'aꞈ fanˬ g'a k'o, chaw suh ve teˇ hpaˍ i ve yoˬ. Yaꞈ sheh hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh teˇ naꞈ naˆ tsuhˇ te maˇ g'a, haˆ ca maˇ g'a ve pa taw maˇ tawˆ la g'a. Yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve chi Covid 19 a naˬ chi ve kaꞈ, ca g'a-oˬ leh tehˆ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'oˆ kaꞈ, a naˬ naˆ tsuhˇ k'awꞈ te tawˆ kaꞈ, laˬ tuˬ ve December ha pa maˇ gaˬ ceh k'o, te tawˆ maˇ g'a tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ fanˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ ha k'aˉ laˇ-oˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ nyi laˇ laˇ, nawˬ maˇ ga laˇ-oˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo cuˇ yiˍ cawˬ ve, ဆေးပညာ naˆ tsuhˇ hpawˇ lo cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh g'aˇ va ve k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui shiˍ leh kaˇ leh ngaˬ hui g'a ve information sha taˇ teˇ hpaˍ leh, Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi ve teˇ maˬ tiˉ maˇ hpehꞈ leh, nyi ma shiˍ leh oˉ noꞈ nehˆ teˇ maˬ tiˉ maˇ ca pawˇ daꞈ laˇ k'o, a naˍ chi pehˉ k'ai vaˇ jaˇ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui oˉ nawˬ nehˆ shiˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw taˇ hpoˆ k'oˆ laˇ k'o maˇ hpoˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ te k'oˆ laˇ k'o maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa awˬ lawn chi ve htaꞈ hteˇ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ naˬ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ga laˇ g'a shehˍ hpaˇ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga laˇ g'a ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'e te leh chaw yaˇ geh chi hk'e ve naˬ beuˬ gaˬ la leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ha k'aˉ piˇ leh ponˬ piˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 21 htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ leh mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la leh maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te luˬ piˇ gaˇ ve pa taw, Daˍviˆ ve nyi ma htaꞈ ca juˆ hpfuhˆ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ chi a htoꞈ ma te le. Mvuhˇmiˬ yaˇ chaw caˇ laˇ g'aw nyi, maꞈ yaˇ caˇ laˇ g'aw nyi, yawˇ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve, yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hui gaˬ-oˬ ve shiˍ gaˇ tuˬ awˬ pon Saˍtanˍ beˆ piˇ pa taw, Daˍviˆ kaꞈ te ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh te tcuh ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, taˇ te tehꞈ tehꞈ te. Nawˬ htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ htaꞈ maꞈ yaˇ maˇ maˇ piˇ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ te tuˬ maˇ loˍ, taˇ te tehꞈ tehꞈ te k'oˆ tawˍ kaꞈ maˇ na. Daˍviˆ chi chaw shiˍ caˇ laˇ ca g'awˆ e tcuh leh g'awˆ leh g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ ve, chaw maˇ jaˇ ve, maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ a htaˇ, htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Ngaˬ meh G'uiˬsha te yaˇ awˬ lawn tehꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi maˇ ponˬ piˇ. Tcuh kaˍ paˍ Gaˆ htaꞈ cuˇ leh Daˍviˆ geh k'ai tcuh ve, Nawˬ chi hk'e te yaˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ kaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ, nawˬ ve uiˍ jaˇ, nawˬ ve uiˍ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lonˉ chi ve awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ meuꞈ ve kaˆ ve nawˬ heuˆ gaˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ maꞈ bawˆ paˍ nawˬ maꞈ poˍ hpehꞈ ve shaw aꞈ bawˆ g'aˇ ve nawˬ, 300 pa shu g'aꞈ yuˬ leh g'a hpaw toˇ ve nawˬ te gaˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ ve mvuhˇmiˬ chi hk'aw lo shehˆ nyi chaw naˬ beuˬ gaˬ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, Ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, ngaˬ k'oˆ maˇ puiˉ-oˬ tehꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha a loˍ yoˬ. G'uiˬsha dawˇ nyi leh te laˇ piˇ. G'uiˬsha te laˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ceh tiˉ Daˍviˆ k'oˆ ve. Hk'aˬ ve oˇ ve heuˆ-a tehꞈ maˇ k'oˆ. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma gaˬ la piˇ leh, shehˆ nyi chaw naˬ beuˬ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ aˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi te luˬ piˇ-a tehꞈ te htaˇ G'uiˬsha tawˍ, taˇ te loˬ, taˇ te loˬ k'oˆ leh k'awꞈ tawˍ piˇ ve pa taw, shehˆ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ 70,000 g'aˇ naˬ beuˬ gaˬ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ cuˇ leh a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, a shu yawˇ ve maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ, a shu yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nyi ma cawˬ la htaˇ, naˬ beuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la ve lawˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ g'oˬ haˍ ve kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ yoˬ. Paw sha jaˇ ve, uiˍ jaˇ ve venˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kaꞈ laˬ teˇ chi teˇ lanˬ hpaˆ hk'e chehˇ ve venˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve chi, G'uiˬsha yawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ leh yonˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Daˍviˆ hkanˍ yuˬ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ ve yoˬ. Chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te gaˇ ve teˇ maˬ te laˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Daˍviˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha te ve teˇ maˬ chaw meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ maˇ heˆ lawˬ. G'a hpaw toˇ ve kaꞈ maˇ heˆ lawˬ. Naˬ beuˬ gaˬ tcuh ve lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ geh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10, 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chi nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ hkanˍ tcuh. G'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ ponˬ tawˆ e tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ chi hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ca cuˇ e k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo yawˇ te piˇ taˍ ve awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Giˉdonˍ awˬ co e hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'oˆ maˇ na pa taw, G'uiˬsha chi Miˇdiˍyaˍ chaw a cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'aˇ lehꞈ tcuh ve, g'aˇ caˇ tcuh ve, a pehˉ meuˇ G'uiˬsha shaˉ leh awˬ g'uiˬ nyiˇ maˇ haˆ, tiˇ a ve caꞈ k'aꞈ g'euꞈ caˇ g'euꞈ jawꞈ tuˬ te maˇ haˆ, g'a kawˆ jehˇ tuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Giˉdonˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ k'awꞈ bawˆ tuˬ k'awꞈ shawˍ awˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ tuˬ awˬ pon chaw hk'aˬ ma tawˆ la le k'o, 32,000 g'aˇ tawˆ la ve. 32,000 g'aˇ tawˆ la ve pa taw, Oˇ, Giˉdonˍ nawˬ ve chi chaw maˇ jaˇ. Chi ma ma bawˆ leh g'aˇ e k'o, nawˬ hui bawˆ g'aˇ ve k'oˆ tuˬ ve ngaˬ te laˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ taˍ. K'oꞈ e gaˇ paˍ k'oꞈ e tcuh-oˆ k'oˆ leh, nawˬ hui hk'aw lo maꞈ maˇ bawˆ gaˇ leh k'oꞈ e gaˇ ve chaw k'oꞈ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, 22,000 g'aˇ k'oꞈ e ve, 10,000 g'aˇ teˇ cawˬ taˍ ve. Chi teˇ shehˆ pun nyiˇ pun pun kaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e laˇ ve, Giˉdonˍ awˬ g'aˇ nuˇ e k'ai ve hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ le Miˇdiˍyaˍ chaw chi aꞈ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Giˉdonˍ, maˇ jaˇ sheˍ mehˍ. 10,000 g'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ. Chi pa taw leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ lo k'ai, iˉ kaˆ dawˬ tcuh nyi leh, miˬ chaˇ lo boˆ dawˬ ve, iˉ kaˆ toˆ dawˬ ve, hk'e te fuiˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ boˆ dawˬ ve chaw 300 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ k'oˆ piˇ leh, iˉ kaˆ dawˬ tcuh htaˇ teˇ hpaˍ k'o laꞈ toˆ toˆ leh dawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o boˆ leh dawˬ ve awˬ hk'aw lo chaw 300 g'aˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ leuˆ yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha-oˬ, Miˇdiˍyaˍ chaw chi htaꞈ g'aˇ tuˬ ve, yawˇ awˬ maꞈ moˍ lonˉ heh jaˇ ve ngaˬ 300 g'aˇ ceh ve aˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, shu maˇ faˍ maˇ liˇ te leh zuhꞈ chehˇ ve awˬ htaˇ nawˬ taˇ zuhꞈ chehˇ, nawˬ haˉ tu leh haˉ ca bawˆ e loˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve jeˬ muꞈ hk'u htaꞈ dawˇ hkoˆ. G'uiˬsha lehˬ Giˉdonˍ ve aˉ htaw k'oˆ leh zuhˆ kuˬ. Shehˍ k'aw hkui shu zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ, maꞈ yaˇ 300 g'aˇ, yawˇ ve jeˬ muꞈ hk'u htaꞈ dawˇ hkoˆ sheˍ leh, aˉ htaw chi taˍ leh G'uiˬsha leh Giˉdonˍ ve aˉ htaw k'oˆ leh kuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhˆ teˇ nawˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ vaˇ daꞈ pehˍ sheˍ ve yoˬ. G'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui maˇ ca g'aˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh ca te maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ k'o, na yuˬ leh te ve teˇ te maˇ hpehꞈ g'a ni G'uiˬsha-oˬ, aˉ chi hk'e lehˬ maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Senˍ cheˬ naˉ, k'awꞈ paˍ k'oˆ leh k'awꞈ dawˇ shawˍ k'oˆ leh k'oˆ ve taˇ te. Giˉdonˍ hk'e le hk'a lehˬ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te ve yoˬ k'oˆ ve chi Giˉdonˍ hk'aw kaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5:1 te leh 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ jawˇmawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˬ, aˉ yaˇ cawˬ ve maꞈ bawehˬ g'a puiˉ ve hpu shi cawˬ ve paw sha ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve pa taw hpehꞈ bawˬ jaˇ htaˇ, maꞈ bawehˬ kuiˬ lo shiˍ veu laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ lehˬ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Suˇriˆ jawˇmawˇ kaꞈ liꞈ hk'a leh bvuhꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ geh liꞈ peu piˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi ngaˬ maˇ heˆ neˬ hk'aˬ te hk'e te ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ leh k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve hehˉ k'oˆ leh Eˇliˇshehˇ geh k'ai peu tcuh ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ hk'a lehˬ ci leh iˉ mvuhˇ lawˬ hk'awꞈ nawˉ lo, iˉ mvuhˇ lawˬ g'aꞈ toˇ leh, hpu shi hk'a biˇ taˆ toˇ leh Eˇliˇshehˇ chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve. Eˇliˇshehˇ ve yehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ. Yehˬ g'uˇ suhˍ kuiˬ lo jehˇ ve, Neˍmaˬ teꞈ chehˇ maˇ g'a k'oˆ sheˍ. Eˇliˇshehˇ chi yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma k'ai iˉ kaˆ suhˍ pawˆ ha ca hehˉ na-e ve yoˬ. Neˍmaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma k'ai iˉ kaˆ suhˍ pawˆ hehˉ piˇ-a na-e ve yoˬ k'oˆ ve. Bon chuˉ Neˍmaˬ beuꞈ ve, Ngaˬ kaꞈ maˇ tawˆ nyi la, ngaˬ iˉ mvuhˇ ciˇ-a ve k'oˆ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve, ngaˬ kaꞈ maˇ yawˆ yan. Ngaˬ hk'a lehˬ kuˬ leh ngaˬ htawˇ leh yawˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ hehˉ dawˇ ve chi hk'e ceh ve k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'aˬ ma daꞈ le. Oˇ kaˬ lo hehˉ kaꞈ na-e ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo Eˇliˇshehˇ htaꞈ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ maˇ mawˬ leh yawˇ htaꞈ maˇ yawˆ yan laˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ ha lehˬ leh nyi, yawˇ ve aˉ yaˇ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e tuˬ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, Eˇliˇshaˆ awˬ chi aꞈ kehˉ haiˬ ve, chi aꞈ kehˉ yawˆ jaˇ ve, chi aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve, chi aꞈ kehˉ hkeuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te tcuh laˇ kaꞈ nawˬ te cawˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ ca hehˉ baˬ ve a, haˍ ve maˇ heˆ ve haˉ ca te nyi tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma lo k'ai leh teˇ pawˆ tuˬ keu ve, maˇ daꞈ la nyiˇ pawˆ tuˬ keu ve, maˇ daꞈ la shehˆ pawˆ, awˇ pawˆ, ngaˇ pawˆ, hkawꞈ pawˆ tuˬ keu ve, maˇ daꞈ la. Maˇ heˆ heˆ e ve hkawˇ, hkawꞈ pawˆ gaˬ yawˇ suhˍ pawˆ tuˬ k'oˆ ve law. Suhˍ pawˆ k'awꞈ tuˬ keu ve tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a naˍ hk'a peu-eˬ daꞈ la leh yaˇ ehˉ ve awˬ shaˍ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw lo bon choˆ niˍ maˬ Eˇliˇshaˆ geh lo laˬ leh na-e tuˬ awˬ pon ca lawˬ hkawˉ la ve, ca lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshaˆ yawˇ htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ chi ca shawˍ a nyi k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw kaꞈ hkanˍ maˇ g'a. Chaw kaꞈ maˇ yawˇ maˇ yaˇ te laˇ ve, chaw kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, chaw kaꞈ maˇ ca tawˆ mawˇ la ve, hkanˍ yaˇ tuˬ naˉ yawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ, yawˇ ve a naˍ na-e tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi yaˇ ehˉ hk'e le k'awꞈ daꞈ kehˬ la ve ceˇ. Awˬ dawˇ a nyi, chaw mawˇ ku lonˉ teˇ g'aˇ ve awˬ shaˍ hk'e le heh kuˇ haw peuˬ shaˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Kehˬ ve awˬ suhˉ sehˉ ve awˬ to teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ to teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 21 leh 28 awˬ hk'aw lo, 15 maˬ, Maꞈhtehˍ 15, ka naˉ 21 te leh 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Suˇriˆhpeˇneˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o, Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh laˬ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ yaˇ miˇ neˇ geh ve a ciˉ gu na-e laˇ sheˍ k'oˆ ve, a yeˇ kaꞈ maˇ te piˇ Yeˍsuˆ chi. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ yaˇ miˇ neˇ geh ve a ciˉ k'awꞈ ga laˇ sheˍ k'oˆ ma. Na na kaꞈ maˇ te, na kaꞈ maˇ na piˇ, hpehˇ baˬ piˇ ve. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ, Saˍ laꞈ-oˬ, chi ma haˉ k'oꞈ e tcuh la k'oˆ ma, shoˍ shaꞈ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ ve. Hk'e kaꞈ yaˇ miˇ chi k'awꞈ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ miˇ neˇ geh ve a ciˉ gu laˇ k'oˆ ve. Chi hk'e yaˇ caˍ tuˬ ve caˇ tuˬ awˬ hk'e hpuiˇ a hk'a te caˍ hpehꞈ-oˬ. Tawˇ maˇ yaw piˇ ve awˬ hk'oˆ tawˇ k'awꞈ yaw tawˆ laˇ ve awˬ hkanˍ maˇ g'a-oˬ. Hkanˍ maˇ g'a lawˬ tawˇ k'o, yaˇ caˇ tuˬ ve caˇ tuˬ hpuiˇ a caˍ maˇ hpehꞈ. Hpuiˇ maˇ k'oˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'e le k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi htoꞈ ma k'oˆ le. Yoˬ, Saˍ laꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ sheˆ dawˬ sheˆ taˍ ve caˇ ciˇ jawˬ ciˇ teˇ hpaˍ caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ a na la piˇ peuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo neˇ tawˆ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh ca lawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yeˇ maˇ taˍ laˇ ve hk'e le ve, maˇ na laˇ ve hk'e le ve, awˬ yanˇ chi maw maw g'awˬ zaˍ laˇ ve hk'e le ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˇ luˬ. Nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ chi ga laˇ g'a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma maˇ g'a i tuˬ, nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, nyi ma zuhˇ tuˬ, nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 1 te leh 44 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ moˍ cawˬ ve Maˍhtaˆ, Maˍriˆ leh Laˍzaˍruˆ meh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˇ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve awˬ yanˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˇ lo chehˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ vuiˇ maˇ neˇ lo chehˇ ve Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ na jaˇ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te toˇ a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw naˬ teˇ hpaˍ neˇ geh ve teˇ hpaˍ taˍ leh suh ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, Maˍhtaˆ chi a htoꞈ ma te le. Aˉ hk'aw chaw hpehˇ peuˬ leh mawˇ Yeˍsuˆ geh haˉ k'ai. Nawˬ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ mehˆ k'o Laˍzaˍruˆ naˬ chehˇ-oˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, ha ciˉ gu a laꞈ k'oˆ piˇ-a. Naˉ neˬ neˬ maˇ yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ-oˬ, Laˍzaˍruˆ naˬ ve sha te chehˇ ve, nawˬ laˬ leh ha ciˉ gu a laꞈ k'oˆ piˇ-a k'oˆ leh awˬ hk'aw leh shaˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ lo hk'a gaˬ laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ ve, nawˬ a ciˉ gu na laꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le oˇ kaˬ lo nyiˇ nyi k'awꞈ te guiˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ nyi k'awꞈ te guiˇ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'a ve a ca nawˬ tu piˇ-a k'oˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo k'awꞈ taˆ la ve. Oˇ teˇ hkui Laˍzaˍruˆ suh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o zuhꞈ muiˉ k'a ve ceh dawˇ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o Laˍzaˍruˆ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍhtaˆ ca haꞈ yuˬ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ, a nyi suhˆ nyi nawˬ chehˇ hk'e k'o ngaˬ nyi paˍ maˇ suh-oˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ heˆ. Hk'aˬ k'aw le Laˍzaˍruˆ tuˬ a ve awˇ nyi gaˬ-oˬ k'oˆ ve, hkeu k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ ve, kuiˉ nuˇ-oˬ, taˇ k'ai loˬ k'oˆ ve, maˇ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve, haˉ k'oˍ tuˍ hpfuh hoˆ a haˉ pui shiˍ aꞈ hpfuhˆ baˬ tcuh ve, mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi leh haw ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve, Laˍzaˍruˆ tawˆ la k'oˆ piˇ htaˇ, Laˍzaˍruˆ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Laˍzaˍruˆ teꞈ tu la ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Laˍzaˍruˆ maˇ suh sheˍ htaˇ, a ciˉ gu na laˇ k'oˆ leh, taˍ kuˉ taˍ kaˆ hk'a dehꞈ k'ai leh ca kuˬ tcuh kaꞈ maˇ laˬ ve, htaꞈ maˇ dawˇ chi hk'e te ve le Yeˍsuˆ chi. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve laˇ k'o shiˍ ve, maˇ gu na k'o gu na g'a ve. Maꞈhthaˆ k'oˆ ve, A shaˍ laꞈ, nawˬ aˉ nyi suhˉ nyi chehˇ hk'o ngaˬ nyi paˍ maˇ suh. Aˉ nyi suhˉ nyi htaˇ laˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ leh, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ chawꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e peu daꞈ le, hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ suh leh awˇ nyi gaˬ peuˬ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu teˇ htaꞈ htaˇ k'oˆ chehˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ geh gaˬ la ve naˍ beuˬ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha maˇ shiˍ leh laˇ. A naˍ naˍ beuˬ chi hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Hkoˇ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ hpehˇ ve chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve teˇ k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˉ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ va ve, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'aˇ va ve, a shu yawˇ hk'aw dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve awˬ hk'ehꞈ lo te leh, G'uiˬsha hpawˇ lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve G'uiˬsha g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh ve teˇ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ taˍ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ taˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ te yaꞈ aˉ kaꞈ, g'a luˬ g'a sheˆ aˉ kaꞈ, g'a tuˬ g'a hkanˍ aˉ kaꞈ, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve hk'e leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o yaꞈ kuiˬ k'oˆ k'o ngaˬ hui maˇ hkanˍ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e a veuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ shiˍ maˇ heˆ, yawˇ mawˬ ve shiˍ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh naˆ awˬ na lo k'oˆ taˍ ve Giˉdonˍ hui hk'e ve chaw teˇ hpaˍ, Neˍmaˬ hui hk'e ve teˇ hpaˍ, leh Hkaˍnanˍ ve yaˇ miˇ hk'e ve teˇ hpaˍ, Maˍhtaˆ Maˍriˆ hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ awˬ pon te laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ k'o bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw paˇ lo kaꞈ le, aˉ nyi suhˆ nyi g'a taˍ leh, mvuhˇ hk'a hteˇ kaꞈ maˍ htaˇ cuˇ yehˬ nyi na taˆ hteˇ na a shu awˬ hkawˇ zuhˉ ehˍ te leh yuˇ gaˬ yuˇ bon lawˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ riˍ, hiˉ naˍ riˍ 12 naˍ riˍ mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, a naˍ chi ve awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ g'oˍ ve le k'o puiˉ caˇ k'awꞈ caˍ poˍ a ciˇ leh, le, iˉ kaˆ awˬ hk'aw htawnˍ ma htawnˍ ma meuˇ keu a na maˇ shu a naˍ caˇ cawˬ piˇ k'oˆ leh, hpehꞈ pfuhˍ chehˇ ve te chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve, shu yonˍ ve hk'e le shu te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw awˬ pon bon lawˬ piˇ, naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve chaw awˬ pon bon lawˬ piˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ, naˆ tsuhˇ te tawˆ chehˇ ve chaꞈ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ, maˇ g'a hkanˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui te maˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve law. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 te 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Kaˍnaˆ hk'aˇ lo hkehˉ caˇ chehˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu eˬ ve Maˍriˆ laˬ leh Yeˍsuˆ ca k'oˆ la ve, A pehˉ meuˇ g'uiˬ peu eˬ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le chi ve a. Maˍriˆ chi awˬ ceˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ tehꞈ leh k'ai ve yoˬ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'oˆ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo teh ve haˉ pui mvuhꞈ hk'oˆ lo iˉ mvuhˇ k'oˍ lo hkawꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'o keu tcuh leh mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ tcuh ve, Hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ dawˬ nyi htaˇ, shu hkehˉ caˇ k'o mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ lonˉ peu dawˬ ve a htoꞈ ma pa taw nawˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ htaiˇ taw ve le tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ aꞈ taˍ-oˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ teˇ naꞈ htaˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, bon lawˬ ve teˇ te lawˇ taꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha vuiˇ jaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha geh teˇ geh, ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ geh ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. ဘုရားသခင်၏ ကရုဏာတော် ကြီးမားလှပါ၏။ G'uiˬsha ha k'aˉ ve k'oˆ ve chaw ca tehˇ maˇ g'a. Haꞈ kuiˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ chi hk'e ceh maˇ chehˇ. G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve htaꞈ tawˍ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a leh dawˇ law chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ ceh hoˆ a ve yoˬ. Bon taˇ lawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to lehˬ bon yehˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Bon yehˬ yehˬ miˉ hoˆ leh bon yehˬ hk'aw bon maˇ g'a lawˬ e leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ a tuˬ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve venˇbaˆ leh ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ. Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu hkanˍ suh tcuh laˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ve G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ ve pa taw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a leh dawˇ law taˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ leh G'uiˬsha leh k'awꞈ te laˇ-oˬ ve yoˬ teˇ pawˆ awˬ k'o, awˬ peuˇ a laˇ အရင်အတိုင်းပဲ maˇ te laˇ-oˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ve hk'e ceh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ te laˇ-oˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ, ponˬ laˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ, ponˬ laˬ htaˇ maˇ shuˍ ve, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. Miˬ hiˆ laˇ ve pa taw ngaˬ hui bon yehˬ chi g'awˬ hpu peꞈ peuˬ ve ca dawˇ maˇ tawˆ ve, hpaˆ baˬ leh awˬ suhˉ te tuˬ hpu aˉ cawˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ, ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ htaˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha k'awꞈ te laˇ ve, hk'a lehˬ zuhˇ lehˬ yiˬ lehˬ k'awꞈ gu laˇ ve, maˇ dawˇ law taˍ ve hkaˇ maˇ shaˍ lonˉ kaꞈ k'awꞈ te laˇ ve, bon yehˬ hkawˍ vaˇ lonˉ chi kaꞈ chi hk'e ceh daꞈ jehˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ yawˇ te laˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ teˇ pawˆ k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e ceh maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve hpehꞈ peuˇ, ရာဇဝင် သမိုင်း awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ chehˇ a ve, G'uiˬsha maˇ vawˇ ciˇ a ve, G'uiˬsha maˇ gu te piˇ a ve, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ nyi a leh te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui leh g'a hkanˍ cawehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ bon lawˬ ve hk'e le yoˬ. G'a hkanˍ cawehˇ ve yoˬ law k'o, awˬ yanˇ gaˬ leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ dawˇ law a ve law, ha lehˬ a k'a k'ai ve tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ naˬ tcuh laˇ, naˬ tcuh laˇ k'o kaꞈ, k'awꞈ na-e tcuh laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve yonˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ pawehˇ te laˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha maˇ kaˇ pawehˇ te laˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ, a shu yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve hpawˇ lo te leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve le chiˇ mvuh ve ceh tiˉ te chehˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ law chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 88 hk'aw k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu a taˍ. Hk'a hpehꞈ la ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ pa taw, nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ le. Coronavirus tawˆ la ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma pawˆ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo law nyi taˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ a poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'a maˍ taˉ laˇ gaˇ ve, Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ teˇ geh uiˍ la ve awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ chaw jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la yawˇ chi teˇ g'aˇ jawˇmawˇ hpehꞈ a htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ teˇ geh uiˍ la ve awˬ chawˇ aꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo kuˬ teh leh awˬ chawˇ te naꞈ uˉ te teˇ geh caˇ teˇ geh dawˬ hk'e ceh te chehˇ ve. K'o jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma te k'o, nyi ma Laˇ huˍ yaˇ hk'a shuˍ yoˬ, shaˍ bawˆ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ceˇ. Chi pa taw maꞈ poˍ maꞈ yaˇ shiˍ leh shaˍ bawˆ ve teˇ hkui teˇ hkui te ve, teˇ pawˆ htaˇ hk'e kaꞈ leh shaˍ g'aꞈ e ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ bawˆ tuˬ ve shaˍ mawˬ leh shaˉ tawˍ naˆ htaw leh bawˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, poˆ a laˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ tawˆ e. Chaw maꞈ tehˉ dawˆ kuiˬ ceh poˆ tawˆ e leh, laꞈ maˇ peuˬ chi cheˆ sheˍ ve yoˬ. Suhˍ shu ehˍ na jaˇ na jaˇ k'oˆ ve, Oˇ jawˇmawˇ, daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ chawˇ chi a, ngaˬ naˬ ve suh la yoˬ, nawˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, taˇ chaˆ sheˍ. Maꞈ poˍ maꞈ yaˇ shiˍ leh hawˉ yehˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ htaˇ, chi ngaˬ awˬ chawˇ aꞈ htawnˍ hk'aw hpeh keu aꞈ ngaˬ maˇ nyi gaˇ, ngaˬ maˇ mawˬ gaˇ, nyi bawˬ jaˇ. Ngaˬ chaw la maˇ peuˬ poˆ chiˇ leh cheˇ e ve kaꞈ yawˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ chawˇ maˇ nyi gaˇ haˉ hpeh keu, hpeh keu sheˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw la htaˇ shaˍ yeˇ hkanˍ maˇ g'a law yawˇ, shaˍ tiˉ bawˆ gaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ e ve, g'awˬ hpu g'aꞈ yuˬ k'ai ve chaw yawˇ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hkawˇ maˇ nawˇ ceˇ. Heh puiˉ hk'aw ve chaw hteuꞈ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ ve hpeh tiꞈ sheˍ ve yoˬ. Piˍ caˇ te ve k'oˆ nyi k'ai baˬ leh aˬ miˍ dawˆ tcuh leh, co piˍ ka hk'oˆ teh leh, hpeh chiˇ leh piˍ a te naˇ, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ paw hkuˇ lonˉ neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaˍ nyi ve, oˉ k'oˍ te leh hkui sheh hk'a gaˬ g'aꞈ nyi leh, oˇ laꞈ maˇ peuˬ cheˇ a ve law, chi hk'e ve ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ. Haˉ hpehˇ baˬ, haˉ hpehˇ baˬ k'oˆ ve ceˇ. Haˉ k'awꞈ pui leh hpehˇ baˬ leh k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. Aˉ hk'aw gaˬ yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi, a, ngaˬ awˬ chawˇ chi, ngaˬ laꞈ maˇ peuˬ chi cheˇ htaˇ, daꞈ ve yoˬ jawˇmawˇ-oˬ, daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve chi, cawˇ a ve law, maꞈ yaˇ maˇ yaˇ haˉ ca k'oˍ hk'aw e ngaˬ chawˇ haˉ ca k'awꞈ tawˆ la tcuh. Hpaˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ aꞈ g'a te yaꞈ leh nawˬ aꞈ htawnˍ hk'aw g'a hpeh keu laˇ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw g'a chiˇ g'a daꞈ ve yoˬ jawˇmawˇ-oˬ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ yawˇ. Htawnˍ ma te leh le, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'aꞈ yuˬ a ve hk'e k'o, chaw hteuꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ awˬ laꞈ naw kaꞈ maˇ cheˇ, awˬ kuiˉ awˬ ha maˇ cawˬ leh ngaˬ shu piˍ caˇ laˇ ve a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htawnˍ hk'aw hpeh keu laˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chi a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ mawˬ leh maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo hpehꞈ la chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ ve uˉ nawˬ nehˆ ngaˬ hui htaꞈ information piˇ laˇ chehˇ ve, sha taˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ-aw. Chaw yaˇ hkawˇ tehꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ leh yeˬ chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui geh ca hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ heˆ pa taw, G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ co caˇ veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.